Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i widen i la d-yettuqimen les commentaires, i la d-yeqqaren anida llan, seg wacu, anta tamurt i seg i d-yettwalin. Tanemmirt-nwen irkel tameqqrant pour tous mes abonnés. Ama d ajdid, ama d aqdim. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Donc, voilà, ass-agi wwiɣ-awen-d un petit gâteau akkaki pour i warrac, très vitaminé. Yezmer bnadem, ma ur yezmir ara i lǧuz, neɣ illa lluz, illa kawkaw, illa l'essentiel pour éviter des choses sucrées, industrielles, i la yettnuzun di berra. D'ailleurs, pour protéger nos enfants surtout. Tesɛam daki 300 grammes n wakismis, 250 grammes n lǧuz. Tesɛam daki daɣen 300 grammes n ttmer, aql-i kkseɣ-as ayennat. Tesɛam le chocolat, yesɛa glacé, le dessert aki pour les enfants surtout. Ad zwireɣ, ad ẓḍeɣ lǧuz aki. Yeɛni ur t-id-ẓẓaḍeɣ ara aṭas, akka, concassé. Akka, bac ad d-iban ma t-yečč bnadem, ad tḥulfuḍ akka ki tḥebbuyin n lǧuz. Voilà. Atan ẓḍeɣ-t-id. Voilà, atan. Voilà. Ma yella d ttmer, ma yella tesɛamt d aleqqaq, eččet-t kan akken d aleqqaq. Ma yella tesɛamt yeqqur, smiret-as aman irɣan, seḥmumt mliḥ aman irɣan, smirit-ten sufella-s, teǧǧeḍ-t 10 minutes, i wakken ad yilqiq. Voilà. Bac ad awen-yeshel daɣen ad teẓḍem di tsirt. Atan ẓḍeɣ-t-id yakk tura, ad t-rwiɣ. Ma yella d aleqqaq, tzemrem ad tuqmem s ufus-nwen kan, bla ma teẓḍemt akkaki. Mais akka. Voilà. Ama tuɣal comme une pâte. Voilà. Akka. Ad teḥwiǧem tura daki des moules, le moule silicone. Iga ad tuqmem deg-sen yakk wiki. Ad awen-t-id-awiɣ. Voilà, tura atan wwiɣ-d daki les moules, atnin d wiki i awen-nniɣ. Voilà, ad d-ddmeɣ akkaki yiwet. Ad tent-ččareɣ. Akka kan ma teččur. Voilà. Akkaki. Mbeɛd des boules ad ffɣent. Ad sent-rnuɣ le chocolat sufella. Voilà. Sɛiɣ daki daɣen un cœur. Yeɛni, les moules i tesɛamt deg uxxam kan, sxedmemt-tt. Ad ferḥen warrac. Ad ččen ḥaǧa bio, bla les produits chimiques, bla. Voilà. Ad ferḥen. Yakk d la santé surtout. Sneɣsemt au maximum les produits-agi n berra. Sont industriels, yakk s les produits. Dimi ad ttḥassan warrac le sucre, le diabète, atnin d imecṭuḥen, amecṭuḥ ameqqran. Lḥess n yemɣaren yuɣal ula d imecṭaḥ ad ttḥassan. Voilà. Ad tent-ččareɣ yakk akka, mbeɛd ad tent-serseɣ deg frigo, i wakken ad ṭṭfent ciṭṭaḥ iman-nsent. Voilà, aql-i kfiɣ-tent-id. Ččureɣ yakk les moules akka, atan acu i d-yessufeɣ winna. Voilà. Des cœurs. Ad tent-serseɣ tura akkaki deg frigidaire. Sima ṭṭfent akkaki cwiya iman-nsent. Atan ssefsiɣ-d daki le chocolat. Tiens. Le chocolat-yaki, chaque boîte, uqmet-as rebɛa ar xemsa n tjeɣlin n waman yerɣan, i wakken ad tilqiq, ur d-tettas ara teqqur mliḥ mliḥ. Voilà. Atan ad d-ddmeɣ yiwet akkaki. Voilà. Ad tt-greɣ di chocolat. Mbeɛd ad tt-id-jebdeɣ à la fourchette akka, ad tt-ǧǧeɣ ad tuddum cwiya akka. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen daki di sniwa. Ad ternu ad tuddum encore plus. En même temps ad takaw. Voilà. Waki serseɣ-t congélateur. Congélateur, ur la yettkunjli ara, bien sûr. Voilà, ad tt-serseɣ akka ɣef tferciḍt, ad tuddum cwiṭ. Après ad tt-id-serseɣ daki. Daki wakken ad takaw, ad teqqar le chocolat-yaki. Voilà. Ad tent-id-ddgem, ad kfuɣ yakk daki. Mbeɛd ad wen-t-id-zzikneɣ ma wwent. Voilà. Voilà, tura attan tewjed les sucreries-agi n warrac imecṭaḥ, même imeqqranen d'ailleurs. Ad kent-d-iniɣ ɣef chocolat-nni, nekkini ad tt-xedmeɣ d talqaqt, uqmeɣ-as plusieurs cuillères, waqila 5 cuillères à soupe n waman yerɣan, i wakken tuɣal un peu liquide. D'ailleurs, talqaqt. Kenwi, ma yella tebɣam ad teṭṭef iman-is akkaki bien taqurant, uqmet chocolat, sefsit-tt kan akken. Tzemreḍ ad s-ternuḍ une cuillère, deux n waman yerɣan, une cuillère pour 100 grammes de chocolat. Voilà. Donc, 100 grammes de chocolat, tzemreḍ ad s-tuqmeḍ une cuillère. Ma yella tebɣam-tt kan complète akken, ulac uɣilif. Kul yiwen amek i iḥemmel le chocolat. Voilà, attan ad wen-d-bḍuɣ yiwet. Nniɣ-awen déjà netta leqqaq, ttmer d winna. Rnu le chocolat-agi-inu, akken i wen-nniɣ, uqmeɣ-as aman armi d-tuɣal leqqaqet. Voilà, ha-tt-a. Talqaqt, tebɣam taqurant, kkset yakk aman. Sefsit le chocolat, uqmet-tt akkenni ad d-banent bien, ṭṭfent iman-nsent. Voilà. Sfehmeɣ-kent-id deg waki, on sait jamais, ad tuqmemt. Voilà. Ssarameɣ ad txedmemt des recettes am tiki i warraw-nkent. Ma ur tezmiremt ara i lǧuz, yella kawkaw, yella n'importe quel les fruits secs-agi, xedmemt ayen iwumi tzemremt. Ad tuqmemt une petite quantité, ad tuqmemt des boules, ad tuqmemt. Donc l'essentiel, ad tbeddlemt le mode de vie warrac-agi n tura. Je vous jure que c'est, aql-aɣ di yiwen n lweqt iwɛer mliḥ mliḥ. La santé tewɛer, ur tt-id-tettaɣeḍ ara s wedrim. Donc, tameṭṭut deg uxxam ay yebdun, ad tettbeddil cwiya cwiya, s leɛqel s leɛqel, le mode de vie n warraw-is wala nettat. Les jus, ad tettuqimemt le naturel. Lḥaǧa n berra, industriel, irkul, c'est du poison. D ayaki i zemreɣ ad kent-d-iniɣ. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Serset-iyi-d les commentaires. Ma yella tesɛam lḥaǧa akka ur kent-teɛǧib ara, neɣ yella acu tebɣam, neɣ voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.